kece era cuva ga vua. Jiova ni sa i se vakatulewa tu ga, meda vakahaleluya kece ga. Meda laveta na noda Kalou ko Jiova. Ia, ia, ia. Bula tu ka tawamudu, ia, ia, ia. Nona tu ko vuravura, ia, ia, ia. Jiova, Jiova, Jiova. Na qaqa. Meda laveta na noda Kalou ko Jiova. Ia, ia, ia. Bula tu ka tawamudu, ia, ia, ia. Nona tu ko vuravura, ia, ia, ia. Jiova, Jiova, na qaqa. Meda laveta na noda Kalou ko Jiova. Ia, ia, ia. Bula tu ka tawamudu, ia, ia, ia. Nona tu ko vuravura, ia, ia, ia. Jiova, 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 na qaqa. Meda laveta na noda Kalou ko Jiova. Ia, ia, ia. Bula tu ka tawamudu, ia, ia, ia. Nona tu ko vuravura, ia, ia, ia. Jiova, Jiova, na qaqa. Kaya vei keda o Solomoni, o cei o koya sa kida me vaka e dua na mataka, ka weweli me vaka na vula, ka serau tu me vaka na matanisiga, ka rerevaki me vaka na ivalu sa vakadrotini. Ya na noda Kalou, ka ratou meketaka tiko na cauravou ena yakavi vinaka edaidai ena koro vakaturaga o Sawa. Vakasausau mada vua na Kalou. Ya na Kalou rerevaki, na Kalou ena nona itikotiko vakaturaga o lomalagi, ka itutu ena yavana ko vuravura. Keitou via tukuna tiko ga edaidai qo, ni na warai tale e dua na Kalou ena vakabulai Viti. Ena vakabulai Viti ga na qaqa mai Nasareci, o koya sa ceburaka oti na batigaga ni bulubulu kei mate, o koya e tomika cake na kena ivako kei na salawa vakavotona kei na kena kauveilatai, me bula kina o Sawa kei na kena kawa bula. Ena yakavi vinaka edaidai na wekaqu, au veikidavaki tale vakadua ena koro vakaturaga oqo, ena yaca i Jisu Karisito. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai, sa vo ga e dua na bogi ni mataka me na oti kina. Ena qai muri kemuni tu na kena veivakalougatataki ena mataka edaidai. Da goleva mada na noda parofita, da vakasausau mada vua na Kalou ni da kidavaka tiko na nodra bula ena yakavi vinaka edaidai. Sa keimami kidavaka na nomuni bula ena yaca qaqa ni kai Nasareci ko Jisu Karisito, o koya na nona matanitu e sa bera vakadua ni druka. Ni mata vinaka mai, keimami sa kidavaki kemuni tale, keimami sa tiko nanamaki ni dua na gauna vinaka keimami na nanamaki kina ni na vosa vei keimami o lomalagi, ena waqadeletaka na lomamuni na nona vosa, ena kena vakavulici na Bible study ena vuli Vola Tabu ena yakavi vinaka edaidai. Matasere, dua tale mada e talatala ni sere ena yakavi vinaka nikua, ni da kidavaka tiko. Vakasausau mada vua na Kalou, vakasausau vakalevu, dua mada e kaila vua na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Haleluya. Oh. Na icakacaka na Mesaia, koto nona sele e Samaria. Ko Kalili e lako voli kina, rui katakata na cila ni siga me da lotu. Ke ko kila na italetale ni sere qo, lako mai. Kua ga ni dabe toka kina. Ke sega, sautu mada ga. Sautu mada ga vua na Turaga. Nakitaki wai na lewe ni Samaria, kerea me gunu na Mesaia. Na wai oqori e vuretaki, sega ni lewe ni Mesaia. Me da lotu, me da lotu, me da bula, me da lotu, me da lotu, me da bula, me da lotu, lotu vakayalo ka vakaidina. Laga mai, laga mai. Haleluya. Na Mesaia qai vosa vua, na wai oqori na wai gunuca. Na wai kasoni a rui gunu. Jisu. Na wai tavuraki na bula tawa ca. Meda lotu. Meda lotu, meda bula. Meda lotu. Meda lotu, meda bula. Meda lotu, lotu vakayalo ka vakaidina. Sa dina. Meda lotu. Meda lotu, meda bula. Meda lotu. Meda lotu, meda bula. Meda lotu, lotu vakayalo ka vakaidina. Na Mesaia qai vosa vua, na wai oqori e wai gunuca. Na wai kasoni a rui gunuvina. Wai tavuraki na bula tawa ca. Meda lotu. Meda lotu, meda bula. Meda lotu. Meda lotu, meda bula. Meda lotu, lotu vakayalo ka vakaidina. Meda lotu. Meda lotu. Meda lotu, meda bula. Meda lotu. Meda lotu, meda bula. Meda lotu, lotu vakayalo ka vakaidina. Vakasausau mada ga vua na Turaga. Kaya tiko na qaqa ni sere, meda lotu, meda bula. Emeni. Sega ni curu i valenilotu, meda lotu. Kaya vei keda na iVola Tabu ena yakavi ni siga nikua, sa vosa ko Jisu ena Maciu 28. O koya mo dou qai lako ki vuravura taucoko, vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. Koya sa vakabauta, papitaisotaki ira ena yaca ni Kalou Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Qai vakavulici ira ena ka au sa vosa kina vei kemudou, ka mo dou kila niu na tiko ga vata kei kemudou me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Turaga kei na marama, keda nanuma sa curu ga i valenilotu ya na veivakalotutaki, sega. Kena vosa vakaperitania e vaka tiko oqo, "Go to all people, all nation, and make disciple of me." Duidui tiko na veivakalotutaki na vosa vakaviti kei na make disciple of me. Na make disciple of me e vaqo, me ra vakadadamuri au. Me vaka-Jisu na nodra ivosavosa. Me vaka-Jisu na nodra bula. Me vaka-Jisu na nodra ivalavala. Jisu e dau gunu yaqona. Jisu dau kana tapako. Jisu dau vosavosa ca. Io. Lako ki vuravura taucoko, lai cakavi ira me ra noqu tisaipeli. Rawa ni ko lotu Wesele, iko lotu Wesele, sega ni vakalou. Rawa ni ko New Methodist, ko New Methodist, sega ni vakalou. Rawa ni ko AOG, iko sega ni vakalou, ko AOG botoboto sara tu ga. E rawa ni ko All Nation, iko All Nation botoboto sara tu ga. Na iVola Tabu e tukuni vei keda me vakalou na noda bula. Ya na leqa e tiko e Viti nikua. Kau kaya tiko na bogi, ke ko lotu tiko, kana tapako tiko, iko se bera ni lotu. Iko curu ga i valenilotu, iko se bera ni lotu. Kaya na iVola Tabu ni dua na tamata e tu vata kei Karisito e cava? Ia. Ni dua na tamata e tu vata kei Karisito e buli vou. Cava qai yaco? Lako tani e veika makawa, vosavosa ca, out. Lawaki ca, out. Lasai tuba, out. Wedewede, out. Drivadriva, out. E sega ni out tiko na ca baleta iko tu vata ga kei na lotu. Ke tu na Wesele, iko tu ga kei na Wesele. New Methodist, tu ga kei na Methodist. Ia, e dua na dina ka levu era sega ni dau taleitaka niu vunau. Emeni. Baleta au na vakaraitaka sara ga na dina. Baleta kai Viti sa ra dau levu na vakalomavinakataki. Qo na kena example. Dua sa ka kamunaga lailai qo. Ka sota mai, levu, levu. Sega, e lailai. E lailai, e voleka mada ga ni yali toka ga e ligana. Dua sa ka kamunaga lailai qo. Ka sota mai, levu, levu, tabua levu. Sa matau vei keda a veilasutaki. Sa matau vei keda a vakalomavinakataka na tamata. Ia na vosa ni Kalou e sega ni vaya. Vosa ni Kalou e vadodonu sara ga. O koya e cici ga na nona levolo. Qai lawai iko. Emeni. E rua na timi keitou wase nikua. So ra lako na LTA. lai caka Bible study. Au lako vei iratou na Faka i Nasese Bible study. Na 1 na aua e lailai vei ira. Mai na 1 ki na 2. Era tukuna na talatala sa rui lekaleka sara ga na gauna. Ia ko era cakacaka tu. Ni keitou duri tiko na vica na bogi qo. Nomudou koro. 12 na kilometers mai na junction. 20 na miniti na twin cab ni ratou veicemuri tiko mai. Me mai yaco na loma ni Kalou, me yaco na bula i ke. Keitou sega ni duri tu na neitou via duri ke, qo na ka e biligi keitou tiko na Kalou. Me bula na kai Viti, oti na noda dravudravua. Ni levu vei keda qo e taukei ni qele. Eda qai struggle tu na noda qele dina. So ra lako tu ga mai papalagi, ra mai milionea tu na noda vanua. Baleta na cava? Vunau na bogi. Kevaka dou talairawarawa ka vakarorogo, dou na kania na veta ni vuata. Ni bera na Bible study nikua, taura vakabibi na lesoni qo. Ni sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou, na buli vou qo e lako tani na veika makawa. Me lako tani na veika makawa. Na vou e basika ga ni lako tani na ka makawa. E sega ni rawa ni ko bosoka. Emeni. Lako tani mada na veika makawa. Sa qai yaco mai na ka vou. Sa vou na ka kece ga. Ena sega ni rawa vakadua ni basika na vou vakavo, me lako tani mada na ka makawa. Ya na ka e vola tiko na ikarua ni Korinica kei na wase 5 tikina e 17. When someone is in Christ, the old things have gone and the new things will come. A raica? Ena sega ni lako mai na ka vou vakavo, me biu mada tupako, biu mada suki. A? Biu mada drivadriva, biu mada lawaki ca. Biu mada veilawakitaki, veidreyava, veivakaisini, veifuligitaki. E yacana tu vakavarada, veidekataki, veispoiltaki. E dau keda mesamesa tu keda na kai Viti. O kaya sa lai lotu. Qori, qori. Emeni. Jiova na neimami Kalou, vakarau tekivu na Bible study, keimami sa kerea na vuku, keimami kerea na kila ka, keimami kerea na ilumu vakalomalagi ena bogi ni siga nidai. Vukei keimami na neimami Kalou, me keimami tara na lewena, biutaki, biu laivi na sui. Vinaka vakalevu Turaga nomuni vakatavulici keimami. Baleta nomuni vosa e kauta mai na bula na vinaka. Me bula na neimami koro vakaturaga oqo o Sawa. Na kena veimatavuvale ko ira na katikati. Dokai rokovi kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. High five mada ga vei koya toka e yasamu, kaya vei koya, au sa ready sara tu ga qo. Au duri toka mai ke, au qai raica mai na lesoni qo. Au na vosa na naba 6. Naba 6 toka ya. Holy living. Emeni. Ke ko vinakata me vinaka nomu bula ni lako vata kei na Kalou, maroroya na savasava ni Kalou. Na cava? Maroroya na savasava ni Kalou. Baleta na vanua oqo, e totoka na lotu, raica ga noqu isulu totoka, e? Ia keu sega ni maroroya na savasava ni Kalou, sa qai waste time noqu isulu vinaka. A raica? Sa taura rawa. E rawa niu vakacirikota, au vaka T-shirt. Ke vinaka noqu bula, e vinaka sara mai ni dua vakaneketai, a daba. Qai cevuka toka vaqo. Ya na vuna, rogoca. Ya na vuna e rawa ni dua e sega tiko ni lako i lotu. Ia o koya e maroroya na savasava ni Kalou. Na Kalou e bless-taki koya cake, mai vei koya e tukia tiko na tevale, vakaitutu vakalotu, ia e lawaki ca, daina tiko o watina. Cavu tapioka e veiraiyaki. Emeni. Gunu niu butakoci. Haleluya. Sa rui vinaka na Turaga, e? So na gauna vakabibi da tu na koro vakaviti, da lako yani vaqo, dreu toka China. E, ko na dreu toka matai ni veta i cake. Lako yani, dreta. Baleta ko kila itaukei ni teitei ya. Sega, qori na driva. Ke mani dua ka yaco vei iko, yalo sa toka i eli. O ira dau butako ra lako i eli. Da taura vakabibi na ka e kaya na vosa ni Kalou. Baleta kevaka e sega, ena mamada tu ga na noda raica na nona vosa. Kaya vata kei au, holy living. Kaya vei koya toka e yasamu, savasava. Haleluya. Mai da lako yani na lesoni qo. Emeni. Matai ni Pita 1:13, 16. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu. Au na wilika vei keda na kena vakaperitania tiko qori i cake baleta ni vaka se tiko ga na rarama mai ni matanisiga. Ia na qai wilika vei keda o talatala qase Jone, matai ni Pita wase 1, 13, 14, 15, 16. Au sa wilika qo na kena vakaperitania. Therefore gird, na gird ya mo vesuka vinaka. Therefore gird up the loins of your mind, be sober, and rest your hope fully upon the grace that is to be brought to you at the revelation of Jesus Christ. As obedient children, not conforming yourself to the former lust, as in your ignorance, but he who called you is holy. You also be holy in all your conduct, because it is written, "Be holy, for I am holy." Mai talatala qase. O koya oqo, mo dou qai vauca na tolo ni lomamudou, dou yalomatua, ka vakanuinui tiko me yaco mada na ivakataotioti. Mo dou rawata kina na loloma ena kau mai vei kemudou ni na rairai mai ko Jisu Karisito. Me vaka na gone dau talairawarawa, dou kakua ni dau vakatauvatani kemudou kei na gagadre ca e liu ni dou a lialia. Ia ni sa yalo savasava ko koya sa kacivi kemudou, dou yalo savasava tale ga ko i kemudou ena ivalavala kece ga. Ni sa volai, dou yalo savasava, niu sa yalo savasava ko i au. Dou yalo savasava, be holy. Baleta ni sa yalo savasava ko i au. Kena ibalebale na noda bula, meda dau maroroya vakavinaka na savasava ni Kalou. Qarauna nomu itovo, nomu ivalavala. Emeni. So na gauna na yalomu e sega ni dau control taka. Ia qarauna toka mada ga na yagomu. So na gauna iko rawa ni control taka na yagomu. So na gauna sa sega ni control taka rawa na yalomu. Kena ibalebale ni da mai lotu tiko nikua, ke ko vinakata me vinaka nomu bula vakayalo, au kerei keda na veiwekani, maroroya, tovolea na savasava ni Kalou. Kaya tiko o Paula vei ira na kai Roma, kena wase 12 tikina e 1, au a tomika mai vakalailai na bogi. Dou qai vakacabora na yagomudou, madrali bula, savasava, vinaka sara. Qo ga sa nomudou isoro vakayalo vua na nomudou Kalou. Au na via vosa nikua, baleta na so ena vakataroga tiko, o talatala qo dau vunautaka tiko na ca ni yaqona. Emeni. Vinaka mo kila tiko. Emeni. Baleta nikua au na kauti keda ki na lesoni ya. Baleta ya ena dua na maroroya na yagomu. Maroroya na yagomu, maroroya nomu ivalavala. Ke ko tiko nikua ko gunu yaqona tiko, ke ko mate au kaya vei iko ko na lako i eli. Io, o talatala, o koya tale ga sa tiko mai eli. Kaya na iVolatabu, isau ni valavala ca na cava? Solisoli ni Kalou na cava? Bula tawamudu. Digidigi donu, au na vunau tale kina na bogi nikua na ulutaga ya. Dina na veisau na lesoni. Iko mo na cakava dua na digidigi. Ni keitou sa tiko na bogi, keitou cakava nikua ni mataka. We are not coming 1 hour, 1 hour 30 minutes from Suva for nothing. No. Keitou lako mai mo cakava dua na digidigi. Soqosoqo lotu cava ko lako kina, ia mo lotu vakayalo ka vakai. Ke ko Wesele vakaidina. Ke ko AOG vakaidina. Ke ko All Nation vakai. Io. Soqosoqo lotu cava o tiko kina. Sega ni bibi vei au na yaca ni lotu, bibi vei au na bula ko na bulataka. Iko sa bau rogoca e dua na italatala me kaya vei iko, mo lewa ga lotu o lako kina. Qai qarauna ga nomu bula. Sega ni bibi vei au na soqosoqo lotu o lako kina, ia e bibi na bula ko bulataka. Emeni. Emeni. So dau kaya vei au, keitou lako neitou koro, so na gauna lako tale vei korokoro. Au sa via toso, ia. Qo na lotu nei tukaqu. Sega ni dua na lotu nei tukamu. Kila na nodra lotu na tukada, qaravi tevoro. Qo na lotu i Jisu ka cabe mai na tu i cake. E liu mai Oneata na 1830 na lotu Tahiti e yacana, qo na London Mission Society. Qai muri na lotu Wesele 5 years later. William Korosi kei Tevita Kakili. Tagipusi. E? Ena baravi ko Nayavutoka. Ena koro ko Tubou mai Lakeba. Rau veisivi toka ga na lima na yabaki. Cabe mai Oneata na lotu Tahiti, ka yacana tiko na LMS, London Mission Society. Sa qai lako mai na lotu Wesele, the Methodist Church, ka kena italatala mai ko William Korosi kei Tevita Kakili. Emeni. Sa qai muri sara mai na lotu Katolika e cabe e noqu yanuyanu, Namuka-i-Lau. Emeni. Cava na vuna e cabe tu ga mai kina mai Lau na lotu? Au sega ni kila. De dua era yalovinaka. Ke a cabe beka dua na baravi qori, era laukana ga dua vanua qori. Baleta vakaraitaka tu na yalomuni. Niu duri tiko i Viti, au vunau tiko. Au sega ni kawa ni ciqo lotu. O ira a tukaqu era kau lotu mai na 1830. Era kai Tahiti, era mai tiko vakalailai mai Samoa, era qai cabe mai Oneata. Au duri tu i ke, au cakava tu ga na ka e cakava o tukaqu. Me rawa ni ko lotu kina, baleta ka duatani na ka ka cakava ko tukamu. Au vosa doudou tiko i Viti, au kena kawa. Curuma noqu dra. Sega ni dau veidigitaki wale na Kalou. Emeni. Keitou lai veivakalotutaki e dua na koro i Naitasiri. A lako mai turaga ni koro. Talatala, na lotu cava tale qori? Tu na lotu i Jisu. Keimami sa lotu tu. Au tukuna, e so era kana tapako tiko? Io. So era gunu yaqona? U, tamani. So era lasu tiko i tuba? U, kavoro ni matavuvale tu na koro qo. Baleta tukuna o koya, keimami sa lotu tu, dou lako tale vei ira qo, lako tale vei ira qo. Cavuta sara mai so a kawa tamata. Ni dou lai veivakalotutaki, au tukuna, ei. Keimami sa lotu mai Lau, kemunu sa telefua tu ga i Viti Levu. Emeni. Ia. Ya so na dina meda dau dabe da vakarorogo. Praise the Lord. Au na via vosa nikua, turaga kei na marama, na ca ni gunuvi ni yaqona ni Viti, baleta e kaya tu, godly living. Sega ni godly living na dabe tiko ena bati ni tanoa, qai caka tiko na gunu yaqona, na coro, na kakase. Keda kece na turaga da dabe tiko nikua da kila na topic e dau caka tu i kea. Kakase cava tu vei ira marama? A? Kakase tu vei keda turaga. Weroka toka, weroka toka, weroka toka. Lako yani na makete, da mai raici ira, dark sunglass, ra veiraiyaki toka. Dua marama e taubale vaqo, a ra veikaruvi toka. Ei! Vakasisila. Ko cei ka kucu tiko? A? Tama ni gone, ko cei ka kucu tiko? Tuka ni gone, ko cei ka kucu tiko? 50, 60. Baleta na cava? Sega ni vakalotutaki rawa na lomadra. Emeni. Kai Viti e rauta na vosa e vaka na bukawaqa me cici mai. Baleta o keda na tamata kaukauwa. O keda na tamata kaukauwa. Na sa puruvutaki vakavica. Rara ni qito, buca ni valu. Keda tamata kaukauwa. Ia, keda kaukauwa baleta na yaloda e kaukauwa. Sa rauta tale ga na vosa ni Kalou kaukauwa. Me sota kina na bici kei na cava. Ka vei koto sa raica ko kila vinaka tu. Kaukauwa ni vosa ni Kalou tu i Viti, e rauta ga vosa ni Kalou kaukauwa. Kevaka da lai vunau tu mai, kemuni na turaga kei na marama, ni lako mai vei Jisu. O, ena sega sara ni dua e lako mai. Rauti keda eso bukawaqa. So na dynamite vakalomalagi me kacakaca bote. Emeni. Ke ko tiko nikua e dua na tamata yalo kaukauwa, o iko e gadrevi tiko na ilakolako oqo. Ke ko tiko yani, rogoca, kemudou na wekaqu i Sawa. Ke ko tiko nikua e dua na tamata dre cala, yalo kaukauwa, o iko sa gadrevi sara ga i ke. Mataqali tamata sara ga vaqori e gadreva tu o Jisu. Emeni. Ke ko dau basu tekala i rara ni qito, o iko gadrevi i ke. Ke ko dua na cauravou dau tei marijuana, iko na cauravou dau miksu buruni tabu na koro, gadrevi i ke o iko. Yalo oqori e vinakati me mai veisautaki, me duatani vakalailai na nodaru battlefield. But we need that kind of boldness. High five vei koya toka e yasamu. Kaya vei koya, iko gadrevi na mataivalu i Jisu. O, dua mada ga e kaila vua na Kalou. Kaila vakalevu me lako mai ki tuba na macake. A rui levu na macake. Nikua au na vakaraitaka kina na ca ni gunuvi ni yaqona ni Viti. E vola tiko ko Aisea, na biuta vei koya na Kalou, ena Aisea na kena wase e 5, ena tikina e 11, 12, 13, 14. Emeni. Emeni. Au kila e vica, lima beka se ono na ca ka vola tiko ko Aisea ena siga vinaka nikua. Vakarau tiko mai vei keda talatala, qase mo na wilika mai. Wilika mada mai vei keimami, wilika sara me yaco na tikina e 14, oti a qai da mai tekivu tale yani. Dua mada vakatovotovo, da cici mai na starting da tape, oti a da qai lesu tale, qai lai start tale mai. Era na ca ko ira era sauta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini, ena vaioli, ia na api kei na vaioli, na tibereli kei na bitu ni vakatani, kei na waini, sa ka ni nodra so yaqona. Ia na cakacaka i Jiova era sa sega ni veinanuyaka, kei na ka sa cakava na ligana era sa sega ni nanuma kina. O koya oqo era sa kau vakabobula tani kina na noqu tamata, ni sa sega na nodra vuku, ia na nodra tamata rogo era sa mate ena viakana, kei na nodra lewe vuqa era sa mate ena viagunu. O koya oqo sa vakalevutaki koya kina ko Bulubulu, ka sa dolava vakalevu sara, ka sa lako sobu kina ko ira era sa rogo. Ko ira sa rogo. Kei na kedra lewe vuqa. Lewe vuqa. Kei na kedra totoka. Rairai vinaka, totoka. Kei koya sa marautaki koya. Kei koya sa dau marautaki koya. E vica na ca e tiko i kea e vola tiko na qase ko Aisea, me kaya tiko vei ira na Isireli ni ca na yaqona. E so era dau vakadewataka na yaqona e volai tu na kena vakaperitania na strong drink. So era dau vakadewataka vaya. Nanuma tiko e kaya vei keda na karua ni Timoci na kena wase e 3, tikina e 16. Sa vakavuna na Kalou na iVola Tabu kece ga, sa yaga oqo me ivakavuvuli, dua. Vunauca na ca, rua. Veituberi, ka vakarautaki kina na bula savasava. Every scriptures are inspired by God. It's good for teaching, rebuking errors, correcting faults, preparing his servant for good living. A raica? Ke bale na kena vakadewataki na vosa ni Kalou, e vakadewataki ena rarama ni ka e yaco tiko ena gauna sara ga ya. Emeni. Matai ni ca, kaya vei keda na iVola Tabu, e ca na tamata ni sauta na yaqona, baleta ni ra na mateni. Na isu e tiko i ke na mateni. Na mateni. Baleta gauna ko mateni kina, e vakacacana na nomu vakatulewa. Ko sa sega ni lako vakadodonu. Mateni ko sa tekivu ceba. Se cava? Ko a buli mai mo ko lako vakadodonu, ko qai lai mateni mo ko ceba. Ko a buli mai mo ko vosa vavinaka, ko sa boriborisi. Totolo mai vakavi, totolo, totolo. Iko mateni ko sini, ni ko mateni ko vosa vaya, ni ko sini mateni ko sega vakadua ni vosa vaya. Ya na vuna e cata kina na Kalou na mateni, bale e affect-taki kina nomu koro turaga. Kaya vata kei au, koro turaga. Io. Na mateni o koya e ciciva na nomu nave, na central nerve, tiko ke na mona. Na mona na vanua e cakacaka kina na Kalou ki vei keda. Ni gauna sa mai yaco kina na mateni ke, sa sega ni penetrate, sa sega ni penetrate mai na Kalou ki na nodaru vakasama. Baleta gona ni sa mateni tiko na tamata. Ya na vuna ka kaya kina, ca na tamata ni sauta na yaqona baleta ni ra mateni ena waini. Ka ni nodra soso yaqona. Bitu, tibereli, bitu ni vakatagi. Ca naba dua. Kevaka ko kaya tiko nikua, ko gunu yaqona ko sini mateni, iko dai. Baleta keda kece, keimami sa mai lotu tu qo, so vei ira vei-Penitiko tale. Keda a gunu yaqona taucoko ga. Emeni. Mata ni fika lalai. Sa tagi atoato, sa qai veisukayaki. Emeni. Ya na vuna sa lailai kina na tei tavioka. Keda tiko vua na koro, lai voli tale mai na tavioke. Na tavioka, se na tapioke vei keimami. So na vanua mai Lau e tukuna manioke. Lai voli tale mai na makete i Korovou. Baleta cava? Ko cei e tei yaqona, ko cei e gunu yaqona, ko cei e tei tapioke. Ya na ca naba dua, kauta mai na mateni. Na mateni e kauta mai na vakatulewa cala. Levu era lasa i tuba, e vakavuna tiko mai na mateni. Sa ra sini kila, ra sa vakaio tu ni ra sa mateni. Moce tu ga na veitinani, lako tu i Suva. Sivi o Suva, lako sara tu i Nadi. Sivi mai o Nadi, lako tu i Lautoka. Emeni. Emeni, vakaemeni mai, vakaemeni mai. Haleluya. Ena so ena rawa ni gunu yaqona tiko ni bogi nikua. Ia, au sa via kaya tiko ga yani, na Kalou e cata tiko ya. Ke sa kaya na iVola Tabu, e ca na tamata ni souta. Na souta, ke bale dua na ka ko taleitaka, dua na ka ko qarava, dua na ka ko tiko kina. E ca na tamata ni souta na yaqona. Emeni. Ya na ca naba dua. Ca naba rua, kaya vei keda na iVola Tabu, era sa qai kauta na tibereli, na bitu ni vakatagi, ko na ka kece e dodonu me lai marautaki kina na Kalou. Rogoca tiko na iyaya ni vakatagi qori ka buli ga mai me vukei keda na sere, na seretaki kina na Kalou. Ke ko na lako na Same 150, e kaya tiko vei keda na daunisame, na iyaya kece ni vakatagi me vakavinavinaka vua na Kalou. Ke bale na iyaya kece ni vakatagi, wili kina na ukalele, na derua, na bitu. Ka caka ga me laveti kina na Kalou. Ia kaya na iVola Tabu, o ira sa qai kauta me ka ni nodra soso yaqona. Sa mai coi tu ni gunu yaqona na sigidrigi. E rua na ka e coi ni gunu yaqona. Dua na sigidrigi, dua na pauta. Qai dabe toka so pauta siga. Iko kila, iko kila tiko qori. Wilika mada mai talatala qase. Era na ca ko ira era souta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini. Ia na api. Api. Kei na vaioli. Vaioli. Na tibereli. Tibereli. Kei na bitu ni vakatagi. Bitu ni vakatagi. Ka kece e dodonu me laveti kina na Kalou. Mai. Kei na waini, sa ka ni nodra so yaqona. Sa ra kauta ki na hall ni koro. Sa kauta ki na dua na sitting room. A qai lai tabaka toka. Sega, na domo oqori e dodonu me vakayagataki na seretaki Jiova. Haleluya. Ca naba rua ya, e kauta mai na bula ni veisautaka. Kaya vata kei au, bula ni veisautaka. Gauna ni moce, yadra. Gauna ni yadra, moce. Bula ni veisautaka. Iko raici ira na gunu yaqona, o ira se dau vinakata me ra dabe tu ena vanua rarama. Dua ga e cina tabucagi. Vakalailai toka. Vukea toka ga nodra tiko ga e vanua butobuto ni buto tu na nodra bula. Emeni. Rarama levu, vanua e tu kina rarama, matanisiga, sega. Dredre kina gunu yaqona. Mai talatala qase. Kena ibalebale, matai, kauta mai na mateni. Kena ikarua, veisautaka na bula. Na ilavo mo vakayagataka vei iratou na matavuvale. Au kerea tale rua taga, e? Au kerea tale rua taga. Oi, e sa oti toka qo, qai vola toka ga yacaqu, e? Rua taga, rua taga. Au sega ni kila sa vica tu na isau ni yaqona qo. Vakaloloma tiko ratou mai vale. Sega ni vuli vinaka tiko ratou na gone. Kana tiko vakaca. O ta lai saute tiko. Saute tiko na makete, saute tiko na vanua ni bameti, bula ni veisautaka. Emeni. Au sega ni kila e yaco tu i Sawa se sega. De so na qase i Sawa, sa lako sobu ki Korovou, lai dabe toka i Korovou. Emeni. Au kerea tale mada dua peseni, e? Au kerea tale mada dua peseni. Qai vaqara nona taga sa yali na isau ni peseni. Au kerea me qai volai toka ga, e? Emeni. Haleluya. Sa ri vinaka na Kalou, se vakaevei? Mai talatala qase, wili tale. Ca naba tolu. Era na ca ko ira era sauta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini. Ia na api, kei na vaioli, na tibereli, kei na bitu ni vakatagi, kei na waini, sa ka ni nodra so yaqona. Ia na cakacaka i Jiova era sa sega ni veinanuyaka. Na cakacaka i Jiova, a lotu i Jisu era sa sega ni nanuma. A na ca naba tolu. Ke sa kaya na iVola Tabu e ca, e sa koya sara ga ca. Kua tale ni viavia vuku. Kua tale ni kauta tale mai nodaru via vakadewataka vaqo, vakadewataka vaqo. Ke sa kaya ga na iVola Tabu ni ca na tamata ni sauta na yaqona, biuta laivi. Emeni. Emeni. A dua na ka na kena vakacerecerei tiko na gunu yaqona. Era tukuna tiko kina a milionea. Se bera ni na laurai na milionea. A tamata dravudravua tu ga. Na lasu ni tevoro. Ke ko tei dalo tiko, tei tapioke, turnover, na ilavo e rawa mai. Na yaqona e tolu, va, lima na yabaki. Au kaya na dua na vanua au vunau kina, Kevaka ena sega ni control-taki na yaqona, ena sega ni rawa vakadua ni control-taki na marijuana vata kei na cocaine. Na grandfather qo. Kevaka ko vinakata me vesu na grandson, vesuka na grandfather. Emeni. Kevaka e vinakata na koro o Sawa me ra vinaka o ira na noda gone mai muri. Kedatou sara ga na turaga, qase ni vanua, mudu na gunu yaqona, na raici ira na gone qo, era na sega ni tara na tavako, era na sega ni tara na cereglue, era na sega ni tara na kana marijuana. Baleta cava? Kemudou sa respect-taka na vosa ni Kalou. Kaya na iVolatabu, ke sega ni tara na vale ko Jiova, era na oca wale ko ira na matai. Ke sega ni yadrava na koro ko Jiova, ia era na yadra wale ko ira na ivakatawa. Emeni. Vosa ni Kalou e sega ni rawa ni dua e rub-taka se kauta laivi. Malai na co, mira na kena sena. Ia na vosa ni noda Kalou sa tudei tu ga ka tawamudu. So ca naba dua, kauta mai na mateni. Ca naba rua, bula ni veisautaka. Ca naba tolu, keda guilecava na ka ni Kalou. Ca naba va, eda guilecava na cakacaka mana ni ligana. Mai tale, qase. Era na ca ko ira era sota na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini. Ia na api, kei na vaioli, na tibereli, kei na bitu ni vakatagi, kei na waini, sa ka ni nodra so yaqona. Ia na cakacaka i Jiova era sa sega ni veinanuyaka. Sega ni nanuma na lotu, sega ni nanuma na vuli sere, sega ni nanuma na nomu naba ni vunau. Na ka kece i Jiova ko sa guilecava. Mai. Kei na ka sa cakava na ligana era sa sega ni nanuma kina. Kei na nona cakacaka mana, suca luvemu, suca makubumu, set kece sara tu ga. Qori na cakacaka mana. Dua lai vuli, rawa ka. Davuilevu, se vuli mai Matavatucou, se mai Delainakaikai. Toso vinaka na vuli. Qori na cakacaka mana. Na cakacaka ni liga i Jiova keda sa sega ni veinanuyaka. Turaga kei na marama, baleta na gunu yaqona e kauta mai na yalo ni wele, idleness, wele. Wele tu na kai Viti nikua, baleta cava? Sivia na gunu yaqona. Sivia. Emeni. Au a kaya tiko na bogi ni yaqona era vakayagataka kina ko ira na noda qase me ra qaravi Kalou. O ira qaravi Kalou, sa lose na yaqona, sa dabe tiko na nodra kalou vu, sa qai lose na yaqona. Ko ira na method ni qaravi Kalou vu na yaqona. Ke ko na lako dua na bure Kalou, ena vakamacalataki kina na nodra dau qaravi Kalou ko ira na noda qase. O ira qaravi Kalou e vakayagataki na gunu yaqona. Keda mai qaravi Jisu, sere, masu. A raica? Method ni qaravi Kalou i Jisu qo. Sere. Dua mada sere. O kere meda tuki cake. Dua mada e masu. Wili sara mai Volatabu. Ya na method ni qaravi ko Jisu. Ia na method ni qaravi ko Degei kei ira taucoko na tevoro lalai katikati. Lose yaqona. O, io, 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 io. A qai duri mai ko ratou na kete poka. Luva sote. Boro, boro lotu. Sa qai mai taki na yaqona, sa mai qai duri tu. Ya na yacana na chanting. Vakatevoro. Keda kaya tiko na veiqaravi vakavanua. VakaiVolatabu ya na chanting, ya na qaravi tevoro. Botoboto. Emeni. Tarogi na cava na leqa ni kai Viti, dravudravua ena nona vanua dina. Dabe tu ga ena nona vanua, dravudravua tu. Baleta cava? Baleta sara ga na tamata e beca na Kalou, e kaya vei keda na iVolatabu, matai ni Samuela, kena wase e 2, tikina e 30. Au na dokai ira era dokai au. Au vakarokorokotaki ira era vakarokorokotaki au. Ko ira sa beci au, au na beci ira tale ga. Emeni. Emeni. Mai, toso sara talatala qase. Lako yani ki na ca naba lima. Era na ca ko ira era sota na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini. Ca naba dua. Ia na api, kei na vaioli, na tibereli, kei na bitu ni vakatagi, kei na waini, sa ka ni nodra so yaqona. Ca naba rua. Ia na cakacaka i Jiova era sa sega ni veinanuyaka. Ca naba tolu. Kei na ka sa cakava na ligana era sa sega ni nanuma kina. Na ca naba va. Rogoca, ca naba lima, mai. O koya oqo era sa kau vakabobula tani kina na noqu tamata. Sa na sega na nodra vuku. Rogoca. Era bobula tu. Ko ira dau gunu yaqona era bobula. Qai 3 na kaloko na yakavi. 4. A ra vakatudaliga tu, dua tabili rogo dua vura qori. Emeni. Ni yadra mai na mataka kakasivi, au na bese tale vakadua ni gunu yaqona. Lai yakavi sobu ga. Qai matabulabula, kuvura ka tu na iboi ni vauta o Ilei. Kana ca, roka ca, boi ca, ya na ka keda vakachase kina. Sega ni dua na ka vinaka tiko kina. Me vakataka na Coke, se na tea, se na Milo. Ni ko gunuva e dua bilo wai, sinai ketemu. Rua bilo wai sa sinai papa. Tolu bilo wai, sa vakila sa mosi. Ko qai dabe tu one whole night, qai fire tiko kuriji. Sa toro. Ko gunu wai e tolu ga bilo ti sinai. Tolu ga bilo Milo, drau ni moli se coboi. Sa toro tiko. Ni tiko kina na elements ni qaravi tevoro e dua e gunu tiko. Tovolea mada nikua, lako lai tovolea mo gunuva e tolu bilo wai lelevu. Sinai sara ga. Ko na sili koto vakavinaka. Ke vakasote, o sa luvatabu sote. Ia cava na vuna ko gunu tiko, gunu tiko, vakasinaki cake, vakasinaki ra. Vodo vata. Emeni. Sa toro tiko veiwekani, nona cakacaka tiko na tevoro me vakawelei keda, baleta na gaunisala e qaravi tiko kina o koya. I talatala, i keitou a sini vakacabora, keitou a dabe sara ga vakaveitamani. Qori na method e kila ko koya ka dau qaravi kina. E rau sema tiko na yalo velavela. Vanua taucoko e ucu ni vanua, katibati sara tu ga. Niu mai tukuna tiko qo. Ia era sa na katibati tu ga, sa na sini dua na ka e caka. Baleta e kaya na iVola Tabu, iyaragi kece caka me kemu, sega ni yaco. Emeni. Ke dua dau vakatevoro na via cokai au mai se via cakava e dua ka, e qai bounce tale vei koya. Da na qai raica ga na yavana ni sa veitalatala i cake. Kaya na iVola Tabu, you have the power and authority to step on the scorpion and the snake. Au sa solia vei kemudou na kaukauwa kei na lewa mo dou butuka sobu na gataloa kei na batibasaga. Vanua kece au lako kina i Viti niu sa vunautaka na yaqona, cebuceburaki na tevoro kei ira na dau vakatevoro. Baleta qo e dua na curse. Emeni. Ya na vuna au sa dau cati sara ga kina o yau. But it's okay. It's okay. Noqu job qori. Emeni. Emeni. Dua e vakatevoro tiko qori, kaya vei koya, o talatala tu e vunautaka tiko na yaqona. Qori ko na vakila sara ga ena vosavosa. Ni dua ga e cata na noqu vunautaka na yaqona, o koya qori e tiko e dua na ka, e dua na fellowship ni vakatevoro. Kevaka, rogoca, kevaka ko rogoca nikua, se ko rogoca ni mataka ni so e vosataka noqu vunautaka na yaqona, kaya vei koya, e kaya o talatala ni o iko tiko ena group ni veivakamatei. Anybody that hates the preaching of the word of God, especially through kava, o koya e rawa ni tiko ena isoqosoqo ni vakatevoro, o koya mada ga e sega ni kila ni sa wili tu i loma. Wawa tu ko na vakatakata vakavica vakayavi, eratou sota toka ga vakaturaga. A? Sa malemaleka cake na dabe toka vakaturaga. Dua ga bilo sega ni sava, gusudratou taucoko, weli taucoko. E so na gauna me ra dau viritaka mai na bilo, me na weli ga mai loma. Sa lako ga mai na bilo, loma ni tanoa sara. Keda na cauravou dau murimuri qase. So na gauna ko na gunu yaqona vaqo, ko vakaila na boi ca na bati ni bilo. Io, ke maleka ko via lai murimuri qase tiko. Cici toka ga na nomu iyatu. Cauravou tiko ga, cauravou tiko ga. Emeni. Ka ni rarawa, turaga kei na marama, ni da sega ni yadrava tiko qo, sa ra kani tiko ko ira secondary school, era sa kani tiko na primary school. Sa vakalolomataki tiko na bula ni taukei tabagone. Baleta ni sega ni vunautaki vakadodonu ni yaqona e dua na gaunisala e veivakacalai sara tu ga kina na tevoro. Ca naba dua, mateni. Ca naba rua, bula veisautaka. Ca naba tolu, guilecava na cakacaka ni Kalou, na lotu. Ca naba va, guilecava na cakacaka mana. Ca naba lima, sa vakabobulataki. Lelevu era sega ni rawa ga ni toso vata kei Jisu baleta ga na yaqona. Au a tuirara levu na vanua tiko kina. Liuliu ni veivakalotutaki, tuirara levu. Na gauna au biuta kina yaqona, era sega sara ga ni dua e lako mai vale. Qo ko ira dau gunu namu, sevusevu dredre. Ko ira dau cata na vunautaki ni gunu yaqona, baleta e dau ra lai rawataki lo tiko na nodra tasi. Emeni. Praise the Lord. Kauta mai na leqa, kauta mai na tauvimate. Hallelujah. Ni mateni na tamata na bia, rogoca, na bia e affect-taka nomu vakasama. Marijuana affect-taka nomu vakasama. Na cava tale, uburu affect-taka nomu vakasama, e rawa tale ga ni affect-taka na yagomu. Baleta ke sega ni matua vinaka. Rawa ni kauta mai na coka ni kete. Rawa ni kauta ga mai na food poisoning. Ia vei ira kece qo, ia, na yaqona e tiko kina e tolu. Affect-taka nomu vakasama, affect-taka na yagomu, na duka. Levu mada gauna e sega ni sava vinaka na qele. E tuki vata tu ga na waka vata kei na qele. Sega ni sava na bilo, ke dua e baca tiko, sa lai baca taucoko. Kei na kena ikatolu ni yaqona qo, qai musuka ko koya na bula vakayalo. Sega tale ni dua na gunu e musuka na bula vakayalo. Yaqona ga. Baleta na yaqona a method ni qaravi kina na tevoro. Na bia e sega ni method ni qaravi kina na tevoro. Yaqona. Era vakayagataka sara ga na noda qase. Au qito vakalailai na timi ni Nadi. Ni sa vakarau qito na timi ni Nadi, matai ni bilo e dau sova i tuba. Sigalevu tutu. Dua na vale e tiko mai na motomoto. Me mei cei? Me dra vu. Yacana vei keda vu. Yacana vakaivolatabu Simoni, tevoro, na nitu. Sa toro. Noda vu ga ko Ivi kei Atama, ya noda vu. Keda vu, na vu, kena ibalebale keda vuna, na vuna, keda vu mai kina. Emeni. Ni tukuni tiko na Kalou vu, kena ibalebale na nodra Kalou ko ira ka ra vu, keda vu mai kina. Turaga kei na marama, na Bible study vaqo ena cega na nomu vakasama. Ko na raica na vanua dodonu mo lako kina, na ka dodonu mo cakava. Ke ko sa kauwaitaka nodra bula na luvemu ena veisiga ni mataka. Kevaka ko kauwaitaka nodra bula na gone, na isausau vou kei sawa ena siga ni mataka. O keda da bula donu ena gauna oqo, cakacakataki iko. Keda tale ga na lotu Penitiko, keda tiko nikua. Ke tiko ni ke na nodatou koro na lotu Penitiko. So na Penitiko au lako i Vanua Levu, era tea tale tu na yaqona. Ia era sega ni gunuva. Na cava era sega ni gunuva kina? O ira kila ni tiko na iVola Tabu. Ia baleta ga na ilavo. E tukuna vei au e dua na turaga, me keitou lako yani ena vanua yasana o Cakaudrove. Talatala, e tukuni vei keimami me keimami tithe ga. Au tukuna, marijuana sa vinaka sara. Kevaka dou qai tithe sa qai levu sara silini. Kena ibalebale, e rawa ni ra butako, ra butako, me ra qai tithe ga. A raica? Ni sa kaya na Kalou, ca, ca, a, ca, kaka. Emeni. Kevaka e sega, lotu i Jisu ena malumalumu tiko. Baleta ni lotu vakataratara. Veiwekani, siga vinaka nikua. I talatala qase, wilika mada mai na sentence, na yatuvosa ko e tiko kina oqo na ca naba lima. Era sa kau vakabobula. O koya oqo era na kau vakabobula tani kina na noqu tamata. O ira na noqu tamata era sa vakabobulataki mai. Ni sa sega na nodra vuku. Kena ibalebale era vuku tiko, vakoroi, dabe vanua ni cakacaka, ratu, bulou, adi, ia sa sega na nodra vuku. A raica? E sega na nodra vuku. E sega ni noqu vosa, vosa ni Kalou. Ya na ca naba lima ya. Keda sa kau vakabobula. E vaka e sa sega ni rawa ni ko biuta. E rawarawa cake ni ko biuta lotu, rawarawa cake ni ko sega ni lako i lotu, se ko bera na lotu. E sa dau dredre ga mo biuta yaqona. Dua soqo ni kai Viti, keda qai lako yani, oi, kemudou mamaca tiko. Ia me cava ga me tabuci. Emeni. Ia na lasu ni tevoro, turaga kei na marama, au via kaya tiko qo, keda via maroroya na noda kawa ena veisiga ni mataka. Davo tu qo. Turaga kei na marama, na gauna au raica kina na noqu, na visa na biuta na Kalou baleta na yaqona. E kaya vei au na Yalo Tabu qo, na vakaloloma ni kai Viti e tiko i ke. Au tukuna, Turaga, qo na yaqona ga. E kauta tu mai vakacava na vakaloloma vei keimami? Qo na yaqona ga. Raica vakavinaka na wai, raica tiko na wai. 1999, au se tu vinaka sara tu ga na lotu Wesele. 1999. Au sega tu ni kila ni volai tu na iVola Tabu na ca ni yaqona. Au kila tabaki na Fiji Times na visa au a raica. Ia, cawiri ena email, se bera kina na gauna ya na Facebook, se na blog sa tu nikua. Cawiri na email, na ka au a raica. Na loma ni tanoa, tamani tanoa levu mai na 22 ki na scoring line, na kena levu. Ra dabe tu kina e rauta e 10 se 12, me vaka era masi, era turaga ni noda vanua. Era veidredrevaki, era talanoa, era veiwali. Ia era ravita tu e dua na duru, ia na duru qo e gata, rauta tiko e 10 se 12. Kaya na Turaga, qori na leqa ni kai Viti. Kevaka e dua na kai Viti e musuka na yaqona, ena vinaka nona kawa, ena vinaka nona vanua, ena vinaka nona mataqali, nona itokatoka. Rogoca, na kai Viti a qarava tiko e dua na gata e tukuni o Uliuitini. Na yacana o Degei. Ia e kaya na iVola Tabu na gata levu, the big dragon, na gata levu, na yacana ko Lusefa. Sa rauta me ra kana tamata tu na kai Viti, baleta cava? Era qarava sara tu ga na tevoro. Tevoro ga e dau via kania na tamata. Emeni. Ke o vakarorogo tiko nikua, vosa bibi sa lutu tiko na nomudou vanua. Kevaka dou vinakata me bula vinaka o ira na noda veitabagone, o ira primary school qo me ra secondary school, ceburaki ira yani na veiyasai vuravura ena cakacaka vinaka. We today must make a decision. Make a decision today for your future tomorrow. Na lelevu ena vosa, na lelevu mada ga ena sega ni vakadonuya na neitou lako mai. Emeni. Baleta keitou sega ni dau taleitaki na veikoro vakaviti, baleta qo sara ga, qo na vunau ni vakabula vanua. Rawa ni da masulaka na qele. Sa levu a qele e masulaki. Sega, a qele e bulabula tu. A tamata ka leqa. A qele se tu. Raica ga green, raica ga green ni co. Para grass. Korovou me yaco i Nausori, para grass. Sa drokadroka. Kena ibalebale a qele e solia tiko na ka e dodonu me solia. A tamata, a tamata. Kaya na iVolatabu e ca na tamata. Ke ko tamata, gunu yaqona, ca. Ke gunu yaqona tevoro, sega ni vola na iVolatabu e dua na ka. Ke gunu yaqona a pato, ke gunu yaqona a me, ke gunu yaqona a bulumakau, e kaya na iVolatabu, e ca na tamata. Ca naba ono. Mai, tekivu tale mai kea. Era na ca ko ira era sauta na gunu yaqona ena mataka caca ka bogi caka, me ra mateni ena waini. Ia na api, kei na vaioli, na tibereli, kei na bitu ni vakatagi, kei na waini, sa ka ni nodra so yaqona. Ia na cakacaka i Jiova era sa sega ni veinanuyaka, kei na ka sa cakava na ligana era sa sega ni nanuma kina. Ca naba lima. O koya oqo era sa kau vakabobula tani kina na noqu tamata. Sa ra qai kau tiko, kau tiko. Vanua dodonu me ra tiko kina, yali. Vanua dodonu me caka lotu kina ko Ta, yali. Vanua me dabe kina i cake ko Ta, me ratou vakarorogo na gone, yali. Gauna me rau veitalanoa kina vakaveiwatini, ni rau biuta mai na nodrau matavuvale, e rau mai sema, e dodonu me rau tiko vata rau veitalanoa. O Ta lai veitalanoa tiko vaka-Ta. O dou kaya vakalevu, sa rauta me levu na qauri i Viti. Ka sega tu, rogoca, ka sega tu na qauri i Viti. Baleta gona ni sa vakamatautaki tiko na lasa vakatagane. Ra dabe toka, ra qai veiwali toka. Sa guilecavi ni o koya e tiko na watina. Kaya na iVola Tabu, ena biuta na tamana kei na tinana na tagane, qai kabita na cava? Qo sega, qai kabiti Tomu, qai kabiti Jeke. Vakasisila. Keda na veiwalitaka tiko. Kila dua na itovo vakasisila sa na gauna mo dou se gunu yaqona kina. Haleluya. Me dua e via dabe sobu vaqo. Qai dua e tara yani. Iko. Au dau vakatoka tiko me rawa ni matau na kena itukutukuni. Au dau vakatoka tiko me tau i Apolo. Wele tiko ko na mai vale, eratou tau i Apolo tiko o ratou na turaga. Au sega ni kila na gauna oqo, ia na gauna mada ga au se gunu yaqona kina. E vaka e ka ni lasa tu. Me dua e lesu mai, lesu mai tuba, ena nona vakacegu, sui senikau. Sega ni vuluvulu. Sa toro tiko na kau via ka, sega ni vuluvulu. Sega ni vuluvulu. Lako mai, o koya sa qai mai viavia dabe ga. Vica vata na liga via tau i Apolo yani. Hai! Sa raica na kena vakasisila, na kena velavela. Na vu ni keda noda dredre, kei na vu ni noda respond mai. Ni da kila vinaka sara tu ga. Ia e sega ni dua e via vunautaka. Emeni. Sa rui vinaka na Kalou, se vei? Haleluya. Kedatou na, keitou tiko na koro vakaturaga oqo. Ke sa baci yakavi ko raici nomudou ta. Ni sa baci amanaki tiko vakavakarau, amanaki. Me baci lako tiko dua vanua. Tukuna isa, ko baci lai tau i Apolo. Vakasausau mada ga vua na Kalou. Haleluya. Praise. Dua mada ga e kaila ena bogi ni siga nikua. Ni caka tiko na Bible study na nomudou koro vakaturaga. E levu tale na vanua na veiyasai Viti e va sara tu ga qo, screen tu i cake. Era vakarorogo sara tu ga mai nomudou koro. Sega ni kemudou ga. Na bogi au raica tiko voleka ni 2 se 3,000 era vakarorogo tu mai. Veiyasai vuravura. Nomudou koro nikua, na vica na bogi qo, ena cawiri tu ena ka ka vakatokai na social media. Ni mai butu i ke na Kalou, keitou kena waqawaqa ga mai. Vanua kece e lako kina nona vosa, e a duri kina na Kalou. Keitou kena waqawaqa wale ga. Kena ibalebale, we are blessed in this village that you can hear the word of God fresh from heaven. Sega tale ni contaminate-taki, sega tale ni vakaisulutaki vakapapaku. As naked as the word coming to you. Emeni. Io, mai ca naba 6, tekivu mai na era sa kau vakabobula. O koya oqo era sa kau vakabobula tani kina na noqu tamata, ni sa sega na nodra vuku. Ia na nodra tamata rogo era sa mate ena viakana. Qai kauta mai na dravudravua. Na ca ni gunu yaqona, qo e dua na ka e laurai kina na dravudravua. Viakana, viagunu. Rawa ni matuatua tapioke, matuatua dalo. Baleta ni da saqata na vosa ni Kalou, na dravudravua e sega ni caka rawa. Ke ko vinakata mo valuta na dravudravua, musuka na gunu yaqona mai vale. Voroka na kena tanoa, vakama na kena bilo kei na kena isulu. Baleta qori e vuna e vuni tiko kina na tevoro. I just have to be very frank and very honest. Au lomani keda tiko na kai Viti. Baleta e dua na ka eda mai vulogi tu kina, tabonaki tu kina, qai keimami na italatala sega ni dau vunau vakadodonu. Qo na ivurevure ni yalomatua. Na isau eda taura tu e tautauvata sara ga kei ira na veikawa tamata tale eso. Ia na cava na vuna e sega ni dua kina na taukei, dua na sitoa i Nausori me dua vei ira itaukei ni qele? I Korovou. So vei ira na vulagi qo era lako mai era labourers sara tu ga, labourers. Keitou kawa ni tui, kawa ni turaga, kawa ni bati. Na cava sega ni tou flourish kina na nodatou vanua? A? Lako mai o ira na wekada na Idia, ra labourers. Era mai werewere sara tu ga na veidovu. Tarai ira na yalomatua, na vuku, na kila ka, kau vakabauta na Kalou e kauti ira mai. Meda mai raica qo na iwalewale ni bula yalomatua. Sega ni vakasabusabu. Baleta na ilavo e sega ni dua na wekana. Na ilavo na wekana ga na ilavo. Keitou qai dua e vakabisinisi, qai sega ni solia na nona bisinisi meda vakayagataka, e yacana meda abuse-taka. O qori, qori sa wekana ga nona silini. Sega, na silini e sega ni dua e wekana. Ya na vuna nodatou bisinisi e duri ga me davo. Lako mai na cooperative, davo. Emcol, davo. Tukuni vei au ni vanua ni susu bulumakau i ke. Davo. Yalavou, davo. Bisinisi kece e cakava mai na matanitu me toso cake kina na iTaukei. Waqa ni qoli, na teilumi. Baleta cava? Sega na yalomatua. Vakayagataki tale na faiba ni teilumi. Lai gunu yaqona na koro qo, lai gunu yaqona na koro qo. Emeni. Sega ni dua me na vosa vakadodonu vei keda. Vakavo e dua e lomani keda dina. Keria tu qo e vinakata na waiwai. Keria tu qo e vinakata na grease. Keria tu qo e vinakata me tubu. Ena gauna e lako tu kina na qereqere, ena gadrevi na parts. Very expensive. So when you ride, give money. Veitalia ke tacimu, veitalia ke tuakamu, veitalia kemudrau veiwekani. Baleta na bisinisi e sega ni dua na wekana, na wekana ga na ilavo. Dinau, lako vei ira kai Viti. Tiko na ilavo, lako vei ira. Matata tale eso. Na vuku gona ya ko tukuni tiko. Sa qai kau laivi na nodra vuku. Emeni. Turaga kei na marama, ena 1992, 90s, 91, 92, dua tu na noqu taxi, dua noqu hired car, dua tu na neitou sitoa levu. Emeni. Au vosa tiko oqo ena vakatubu bisinisi. Haleluya. Na gauna au sa mai soli bula kina na 1992, au sa qai biuta kece, au sa qaravi Kalou ga. Au via kaya tiko ni da vinakata na tubu, ia da raica tiko na vosa ni Kalou. Keda via tubu vakayalo. Emeni. Baleta gauna e caka kina na gunu yaqona, sa kauta sara ga mai na wele, kauta mai, e kaya tiko iVolatabu, sa sega na nodra vuku. Kevaka sa sega na vuku, na cava na yacana dina? Ke sa sega na vuku, na cava na yacana? Io. Yalowai, lialia, bavulu, dogadoga, sesewa, rauta veitacini taucoko ya. Ni ko remove-taka ga na vuku, sa tu sara tu ga foolish, stupid, idiot. Emeni. Qo na ka e basika tiko mai, e vure tiko mai na vanua ni gunu yaqona. Haleluya. Sa tagi yatoa. Kila ni ko tiko na koro vakaviti, mataka lailai, ko curu mai tuba, ko boica na boi ni suki kei na boi ni kosa. Emeni. Ia ni ko tiko e dua na vanua ni teitei vei ira na wekada na Idia, iko boica na boi ni dal, na roti, na kari. Era sa yadra tale mai na moce. Au sereka tiko oqo, turaga kei na marama, mo kakua ni nanuma niu vunautaka na yaqona noqu veivakacacani. Sega. Au vunautaka tiko na yaqona ni sa kauta mai na vakaloloma, na dravudravua, na leqa ki na noda bula. Kevaka e dua e yalomatua na nodatou koro vakaturaga o Sawa, tovolea mada. Tovolea mada, au via kaya vei iko. Ko na raica na nomu matavuvale, ko na raica na nomudrau bula vakaveiwatini, e vaka ga drau sa qai veiwatini tale. Ko na raica na nodratou bula na gone, ko na tekivu sarava ena loma ni vale ni sa tekivu me so na ka sa veisau. Baleta o koya e sega ni tamata me dau vosa lasu. Ke sa volai vei ira na Jiu na tamata mamaqi, tamata yalomatua, ke sa volai vei ira, ke bale na yaco tale ga vei keda. Emeni. Mai tale qase, vakaotia mai. O koya oqo era sa kau vakabobula tani kina na noqu tamata, ni sa sega na nodra vuku. Ia na nodra tamata rogo era sa mate ena viakana, kei na nodra lewe vuqa era sa mate ena viagunu. Mai. O koya oqo sa vakalevutaki koya kina ko bulubulu. Sa qai levu ga ko bulubulu. A cava na ka me bale? Mate gone. Mate dole. 30 ga mate. Sa qai yacana tu ga na NCD. 40 ga mate. E so sa bera ni 55 sa mate. Na kena ivakarau, 55 qai cegu nomu cakacaka. Ya na kena ivakarau. Ia e so sa bera na 55 a mate. Baleta cava? Check-taka nodra bula, qo so tamata dau gunugunu yaqona. Se ka kanakana tavako. Au nuitaka na Bible study nikua ena vakavure vakasama. Ke ko tiko nikua, iko rawa ni kaya, e vakadewataki cala na iVola Tabu. Qori nomu dodonu. Iko rawa ni kaya, o talatala o koya vaka e wrongly interpret de dua, baleta ga ni o ratou Penitiko. Sega. I'm not talking about the church name. I'm not talking about any denomination. I'm talking about, it's about time the Fijian people, o keda na iTaukei, me rarama noda rai. Meda kila, keda butuka tu. There's a golden opportunity. Noda iqoliqoli, sini caka rawa tu na ika. Noda vanua, sini caka rawa tu na wai. Fiji water is one of the famous water in the world today. Ia cava keda qai dravudravua tu ga kina? Au bolea na bula nikua. Ni vakarau laga dua na sere ni vakacacabo, da lako yani ikarua ni wasewase ni noda lotu na bogi nikua. Sa oti qo na Bible study. Keda lako sara tu vakamalua, cegai sara tiko vakamalua vei keda. Emeni. Ena qai mai tomani tale ni mataka na iotioti ni bogi. Bogi ni siga daidai. Vakasamataka. Emeni. Duri vata kei au, dua mada ga na vakadodo lailai. Haleluya. Kerea vua na Kalou, Turaga, ni soli vei au na vuku. Soli vei au na yalomatua. Noqu vanua, noqu koro, noqu itokatoka, noqu mataqali. Na Kalou. Ke ko kila na italetale ni sere qo, laga tu mai, daru vakarokorokotaka na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga nomuni vosa vei keimami. Vinaka vakalevu noqu Kalou nomuni kauwaitaka tu na bula. Keimami bula ga ena nomuni vosa. Vinaka vakalevu ni lutu tiko na nomuni vosa na koro vakaturaga oqo. Nomuni kauwai na veikorokoro, na veimatavuvale. Haleluya. Haleluya. Ke ko tiko e vanua buto, rawa ni ko yaloyalo tu mada ga vua na Kalou. Marautaka tu na Kalou na draki vakalomalagi da tiko kina. Haleluya. Thank you, Jesus. O, vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Me yaco ga. Ke o kila na italetale ni sere qo, laga mai nomu sere ni vakavinavinaka. Nomu worship-taka na Kalou. Vakavinavinakataki na vuli Vola Tabu ena bogi ni siga nikua. Vakarorogo mai na vanua buto. Haleluya. Vinaka vakalevu. Vakadua tale vei keda na bogi nikua. Sere mai vua na Kalou. Yaco tiko na loma ni Kalou, loma ni koro vakaturaga. Bogi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Jisu. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na bogi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na vuli Vola Tabu. Vinaka vakalevu na nomuni tamata. Vinaka vakalevu noqu Kalou na nomuni vosa ki vei keimami. Keimami vakavinavinaka Turaga na rarama ni nomuni vosa. Na ka ko ni vosa kina ki vei keimami ena bogi nikua. Lutu tiko loma ni koro vakaturaga ko Sawa kei na veikorokoro voleka era tiko nikua. Keimami sa vakavinavinaka ga vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu nomuni vosa vakadodonu ki vei keimami. Nomuni vinakata ga me veisau na neimami bula, me keimami ciqoma na vinaka, na ivotavota vinaka ko ni vakarautaka tu ki vei keimami. Sa na bula na